Мааһа сырдыттан Матрена Егоровна эһи кэлэргитин сэрэйбит курдук эрдэ баҕайы туран бэлэмнэнэн кэлэбит да барабыт тугу эрэ гынабыт ону соһуйбут курдук көрөр ол гынан баран биһи бииртэн үөрэбит кини бу билиҥҥи олоҕун хороҕун хайар өттүнэн тон маннык сыыһар буоллаҕына урукку кэмнээҕи били сэриитин кэмин олох чокко өйдүүр. Кэ билим вопрос биэрдим даҕаны Аляска Сибиирин кэпсээбитинэн барыаҕа. Тохтообокко суккуччу. Онон дьэ эбээбит барахсан 101 сааһын толла. 100 буолбатах. Онон бэйэбит да сөҕөбүт, олох астынабыт, биһигини олох ааппытынан билэ ааттаталыыра да олох олус күндү уонна олох тэҥҥэ үөрэ-көтө олороро доруобайдык сылдьар наһаа үчүгэй. От имени всего министерства хотим поздравить Матрёну Егоровну с большим праздником, с, со, с таким ну, просто супер замечательным событием. Да? Вот. Мы знаем, что 100 лет, получается, исполнилось в прошлом году, да, получается, сегодня уже это можно считать, что 101 год. Киллэрбитин иһин биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу үйэ саас диэн улахан бэлиэни хас биирдии киһи төрөөбүт киһи кэппэт бэлиэтин бүгүн эйиэхэ туттарар уонна кэдэрдэр улахан чиэскэ бочуокка тиксэн тураммын бүгүн дьонун сэргэн ыччаттарын ааттары иннилэригэр бу долгуйан тураммын бу бэлиэни туттарабын Матрена Егоровна. Истэрим. Ытыктыыр киһибит, ытыктабыллаах киһибит Матрена Егоровна, эйигин бу ити министргэ холбоһон тураммын бүтүн бу социальнай служба аатыттан бэйэм салайар Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай нэһилиэнньэ социальнай көмүскэллээх буолуу управлениетын коллективын аатыттан уонна бэтэрээннэр сэбиэттэрин аатыттан бу 100 сааскын туолбуккунан итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Ититтэн оҕолорбутугар махтанабыт. Оҕолорум бу сүүрэн көтөннөр бу урукку дьэ дьиҥнээх төрөөбүт төрөөбүт күҥҥүн восстанови гынаннар дьэ быйыл бу 100 сааскын ыла олороргуттан биһи сүрдээн диэн үөрэбит. Хос сиэннээх, 31 сиэннээх. 31 сиэннээх. Уонна өссө даҕаны бэйэбитигэр туһун дьоллоох олоҕу, өссө даҕаны сиэттэр кэлэ турдунна, хос-хос сиэттэр дии. Хос-хос сиэттэр кэлэ турдунна. Этинник этэн тураммын бу наахтаатытта хилэхти дьүөрбэтин уонна бу эмэйин бэлэхпитин туттум.